ꯃꯝꯂꯕ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ? ꯍꯦ ꯊꯃꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯔꯣ? ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯍꯜꯂꯒꯅꯨ. ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ. ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯗꯕ, ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ? अंकल अमता चंगजरके कनानो अनल्ला माने अंकल लेनी चंगो चंगो मो चंगो लिंथोइनदी नंग डॉक्टर तंबा दिल्ली दे चटकी हाय चुमे अंकल ngarang amuk thokserek ओहो इमा मसांगम दे हाइदुना थोलकपनी करी वनि ngamdriba हौजिकति खरा फरब्रो फरे अबुकना पाखन मंदुना तौबजानि दंका इमागी मथवाई खरा नुंगाइत्रगा हेक हौबा अनाबा अमा लay मधु हौरकपजानि बाबा अखोय अनिमक लैतबदुदा पाखतुना खुदक्ता थोलक्तबा यादे हाइदुना ट्रंकोल हेक्ता तौरकलिबनि हेक्ताब थोरकपदो याम फै इमा हाइबसिदि लुना तौगदबनि को नंगी इधौगी फोटोदुसु येकप लोइरबने असे करी करी ननिंग थुंगदबा यंगो यंगो अंकल न येकपदबो करी शो सो बेरम लरोइदा लोइबिरमबसिना हेन नुंगाइजरे अस अइना पामबदमक थोले अंकल अदो लाइसी येकपदा ख्वाइदगी थवाई याउरिबदि कनानो खंगब्रा हा अदु नत्रदि इधौगी फोटोसी अदुक यौन फजरमदबा याय कनानो का कना ओइनी आइगी इमौ लिंथोइनिदना माना थवai वाजबदो आइना तुरी थाब खुदिंगी माना चेप्था चेप्थादना को ममित्तो मकोइदो सोइदिना मागी मतौदु दाबा असुमने अंका लिंथोइगी मपानदगी अइगी अचौबा पांबा मसु थुमले एग्जिबिशन अदुदा अंकल ने येकपा परलैगी मैरी हाइबा अमांगता अते अकाइतना थल्लबा लानगी सक्तम मुटपा लायेदो उरुबदा नसादी तसेंगना थवाई हक्चांग यावना पामजख्रबने अंका उरुरेदना मिरोल कयादगी निंथरोल कयादगी लान तौबगी अमांगबसे खंगना खंगना ngasi चौखटले हाइरिबा अखोइगी जुग असिदसु लानदी लेप्तना तौनरी जुग असिदा अखोइ मियोइबासी चौखटलिबा हाइबदुरो अंकल सिबो चाइना फंगदिरबना हक्सु लाल हाइबसे पामदबरा अदुगा लानफमद माइथिरबा पुंसी सुपगी ओइना हौगटपा ngamdana चाइना पीरबा मा अदुनदे वाइ असि तसेंगना पामनमगदरो अंकल सॉरी आई एम वेरी सॉरी करिसु काइते दाक फंग लोइनाना काउदना चाइना पीरबा इना वाहि अदो करमना काउगने आई हिंगमिदुना करी कानखिगदे अंकल अदो अइगी मतम अदो ngaidabadi yade aina hingibase mi otliबनी आनंद अदुमना हाइबिगनो अंकल ताब नुआइजदे अंकल दि थौना फबा लानमी अदुगा नसाना ngakलिबदे लानमी यमोइना कलादा अंकल गी अंकप गुन्नमा लैरमबसिनी आइगी वादी थमकेसे अदुक नौरिब नंगना कलागी बगुन खंगबसेसु अखोइगी लमसिददि अतांगमने आई नंगु थागले सुमने अंकल अंगांग ओइरिङैदगी पामजरखिबने अदुबु अखोइगी इमुंग अदुदेदि चानादना थोखि अइगी मासु कलादा पामजबा इसैदा थवाई याउजबा नुपीनि हाय नुपातना वायनबा इमुंगी इज्जत ngaknaba honabada मसागी अपांब फोंदोकपा यादबा अखोइगी इमुंगदा इमागी खोंजेलसु तांगना ताबा फंखि सागै जात अचौबे इमुंगददि चनबी अदो हौजिकसु उरि अमरोमददि मदो नुपीबु यामना चिंगलेमनबने फजहनबने अइदि मदु याजनिंगदे अंकल मतम मसिगा चानद्रब चनबिनी हाइने लौ अइना वाखल खनबा ngam मिकुपतगी वाहंग अमख तोम थंगजरखि हवाटपा लैत्रबा अखोइगी इमुंगसिदा करिगिनो इमाना नोंगबता मोमन होक्त्रिबा पाखुमदि ngasiसु फंगद्रि आनंद मियोइबगी तोंगान तोंगान वाखल हाइबदुने इमागिसु अनिंगबा पांबा मा लेरमगनि अदो
ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯕꯗꯣ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯅꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯨꯕ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅꯇ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯎꯍꯟꯒꯦ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯁꯛ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯑꯪꯀꯜ ꯃꯃꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯛꯑꯕꯁꯨ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯪꯀꯜꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯃꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯅꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯅꯟ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯦ ꯃꯉꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯟꯊꯈꯤꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯔꯤꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯩꯕ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯖꯕ ꯑꯊꯣꯠꯄ ꯑꯃꯦꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯗꯅ ꯑꯪꯀꯜ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이마하게 예익바 색담 마타우 까람나 마품 마시다 그리 해봐 색담 시 낭부 복부 이마하기니 해봐 아유 아두디 나하기 이마하기 마민 까리 까위 이게 이마하기 마민 메나까 까위 메나까 너무 메나까기 맞아 메나까 나하기 잉리다나 asuk kuida bagi matung nasita nasita naki wari muktara bako mud kraboi kalamba ai gita moi meri ado ngasi su omduna leiri bore asumna tawna baro preloi gi meri hai basiba punsi bu tangoi ondri ba phawa mutta bore ko uncle kaidorgi uncle anan ai bu to potan gera uncle ai potan ya dan ai potan नुंगोगी फालसिदा हेता फमसिरा स्कूल की छात्र मयाम मसुलई असवाइदा खरा लापने हेता फमसिदा छात्र सिंग सिसुने स्कूल द लेगी दि हाइद्रे सिमिट्री सिदा करी तौरिनु खंगदी वारी कित सागे तौसे साफम ग लेवइदोन कुइना पखंग लेसाबी ओइबसिदी हेबा मफम सफम ग लेरक तजाव रोरेको ए नोकनो मीन हाइरगा सिमनुई ओइबनिने रेस्टोरेंट चंगे अंगांग चोया ngak ta pikthan lerme pham pham leite thabal chom ngak yauri pikana omna pare thale
ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅ ꯐꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯤꯅꯦꯖꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯝꯊꯔꯦꯍꯦ ꯎꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯍꯨꯝꯃꯛꯀꯦꯔꯥ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯕꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯨꯀꯛꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯦꯝꯃꯤꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯥꯔꯃꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯏ ꯊꯤꯌꯦꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯉꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯦ ꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯃꯨꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨꯃꯛꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯒꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯨ ꯍꯩ ꯐꯖꯩ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯈꯖꯥꯏ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯂꯣꯏ ꯐꯖꯩ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯗꯥ ꯁꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯨꯊꯥꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔ ꯊꯝꯃꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯡ ꯍꯛꯑꯒ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯦꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯗꯟꯗꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯈꯦꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯈꯦꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯈꯣ ꯕꯁꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯕꯗꯤ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯊꯦꯝꯕꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯍꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯃꯦꯅꯀꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨꯕꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯁꯪꯀꯔ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯁꯪꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯩꯁా ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯛꯄꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯛꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯦꯅꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣꯕ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯦ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯪ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯚꯦꯔꯥꯏꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯖꯕꯤ ꯎꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯇꯅ ꯎꯠꯄ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯛꯏꯕ
ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯐꯖꯔꯝꯃꯅꯤ. 이베마 이액다버기 와네 야 마이자네. 아강 오링에도 컴피티션 얌 야위 파스타 달라케. 아두디 심품 오늘에다나. 아두데이 마카디. 아래 이 또폼 강다드나 마야 마망들은 낭기 sak담도 이액버기 와네. 예, 아이기야. 파자라마니. 아이는 파스타 아리니. 마두수 컬러 야우다바. 아이기 라에도 문네 잉아가 아이코기 오피사나 Mr. Shankar, who is she? I should know kumi. She is my girlfriend. Tudagi sarna haipet suktara dana kari hari kuma. Kari hari numi. Kogi sarna Mr. Shankar nangi lai khudi ek asibudi yam phaje. Thagale. Adugu nupi esna nangonda yaram gani haibasedi ai tajate. Wai se haraga sarna thawai tar. 나코이기 오피사두디 얌나 누가이바 미니드나. 낭디 하라오락마니. 누미뚜다 아이니 까이키바두디 난 강이로이네. 하라우더디 까이노. 타갓바다 하라우더바 까나레기. 삭티바 미나 마삭 파자비 누비 꼬이바시디. 시카이바 얌 낭자네코. 기라브로. 랍나 찔하우라게로. 하기도 비노. 얌 사우닝이자네. amuba kusududa menakabu sumat pangamba gunna malot ibadudi kanana su uba phangoye Bhagavan Mahadeva do bihuttai duna iwa wawi adu sahelaba devta mayambu thawoidana Devi Durgana bihuttai ba Mahadeva mahaktabu koitan tanaduna leiki wari ga yam khamine adudi aise nangi Bhagavan Shankar tarena tare dana wamta haji kari wano ai isai amadi leiba lamsu khara lapa aduda aina bo nang isai sakpa sakpada thingba yaukhrabra ko hai ga di loire ai bu yamna nusibiba maliko ai khoini gi mari se nangi phagi wona khalibjane khandeda phagi tau phau yadi nangi do phagi matang chati yadi khangabanina matungda amu hanna haijararoye ngasidi nangi aripa matama ma hayo nangse ai 타자비 ngomnamde karigi matamno nangaiga kundo pareng humnabagi matam masi haradi gyan taramida adugi oire mane aina changdringaida nangi aripa makam ngasimuk chasidana ha phagi nate me aisu bab taida Shankar hojik matam chari adubu thongna phana thangdoki khanba aigi khongse karinano ipa phajin bangum tawi nangna haikibagum ai asonba madi sum leire ai nangonda ngasidi wafam amakak haudoki ai bulana khangan ko karamba wafam ai khoyani gi panthung phangkibada imagi su penanaba thaba amadi ai tawningi chen ba haibase imadi su ya yadi aduna ai khoyani luhongna bigidama isebu amuktang thabirakera iche thara agabu nakhoi gi mana hara haro yagadra aidi thajate ima sunupi wakhal ama laksani ai hek apokpi ima mak oiram labadi si yauna khanthadra basu yabani ai bab tai pare ise soidana tharaklake karigumma maduda ima na ise gi mai ngalaktrate ise gi izzat ki dama ikhongna thongna nangi thongjinda leplagani menaka ai bu thajabiu Hare Krishna Mangedana tawibasidi nati makhoi pabungna simbiribasibu isa si manghalage haibiribro karino re isa thajabasibu mangna na basinbra nei nupa da natrabadi leitrabro aidine yaba ngamjaroi ko aibu phattabi mama ta hanbiganu nati tapna gyan tan khanasi gaidauge ha hojik sum batam leiri machi eduna haibuda aisu kadaino haina haibagi wani ne o sanga wajeningi ye adugi su mathakta sipai haiba police haiba dane isa thajaba hawradi sifam na pham khangdaba punsi adugu punsiro sipai oiraga hekta sirani haibro ha sipai oidaba misu ngantana manung matam chadana siba yauri sidi ado aidi pamjade supam hek pamjade hairisi menaka gi damakta dine taibungo sana adugi macha atombaduga waloi nakre ai sopa yaro haija hawri basini ko mai pabu kanaga ha karamba matamda phai
ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯩ ꯐꯩꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯇꯣꯝꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯋꯥ ꯄꯣꯞꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯅꯀꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ 이사하는 농아이키로이 하이버디 큰비바 마마이기디 큰비다버리네 마양기 빼는 나바 하이두나 ngasi 파우바 하이닝바 와까야 아마 강두나 라빠니 이 마tumdagi 핵 복잡이 있어하고 요렇바니 hꯧ직다다 아이기 학 레이다버니 그러니노네 너는 낭리바 와싱 어두버 하 농아이다바 까야세 강진두나 ngasi 파우바 레이락바니 이사누빠 복대 하이두나 자고이 사비야도 여마시다 부실리 크이베나트로 예 다른마디 가이르로이고 하이두나 강두나 레이키바 이소르나디 야다두나 아톰비아두수 누비오이나 뽕레다나 나띠네 하우크라바 와리싱아두 하우두아가 아우지까지 까네기가되게 해봐 아이 뺀데 아이 야함나 뺀데 라이오이 크라바 미석아도 부두드르 낭바 홍나디네 마학수 앵원다 레이브다기 마닝 퉁다나 분실롱 크라바니 마나 빰자바 자고야도 아이나 산기드레 마학기 콩기 콩지에도 럭톡기반 누밋 아두다기 마학기 타와이수 야옹나 짜이크레다나 하 뿜나먹 아세 낭 아이기 라이벅다 땀랑 빠니 하이나 카도 빠따바네 하이바 고 ngasi 파우보다 아이나 까나다 까리 아까이바 뺀다나바 따우바 야혹크라바 야혹데 하이바 마마마 호이나 낭기 북시엘라 두부디 아이나 타겠다바 감디 낭는 비나까부 욕바세 아이 야암나 뺄레 아이기 타모이부수 낭나 산티 팡을리베네 오 타겟비라노 따자닝드레 에이 뭐이 이사니 하이드나수 아이기 학 레이트라바니 나학기 나사니 낭기 꾸시리 따부따부 마기 와클라도 마마 마빠마 호이나 아이코이나 기땅 간다두나 예행시 하이버니다 하 마사마사수 야나자이 라이라 자라바수 누파 마사도 파나파와 마리네 하이디 하 마치 에두나 와나 셈자라 크라바니 와나 호럭바 마사나수 헤나 파바니다 고 파리 마코이 바봉나 따치잉나 야닝라바니나 아이수 야자레 아두가 아시마땅디 하이비코 마기 시파이기 타박도 똑라가 아또빠 타박 아마 떡시 하이비 마두 잣나바 야바 나띠다 마코이기다막다디 아이나 미기 마망다 쏘거다바 꾹나막 타독바 감라가 아이기 아빠한바 아시마땅디 퉁한바 감라로시라 하이르가디 옌바 따이다나 낭기 와시수 루리네 민가우시부 하나 원통나 혹시 하이브로 까리노 하이두보 뻥신나라니 퉁나람다이시디 뻥신나라바수 빡다 빡자바네 ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯒꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣ ꯄꯥꯈꯠꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯇꯝꯃꯣ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯊꯤꯔꯦꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯐꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯗ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯈꯟꯊꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯨꯡꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥ
aduk lu na tanaram lip dupo kari maram gino kaisu nateda mingausi kari haino thoksige na tanaramniba ngakraboni masino pisi kaisu kaidi kaugada balai ra duti imagi marida sankar daina itei thoi kaubai kaina badagi ming adum kongna khibani madu yengnagadi nangonda isi thokliba hoine yam haireni ming onthok onsin ga tauba kuina yesara roye sangja kharge chao asemlakke sankar nupi hai basidine maru yam chaubani mina ngaman khinuko min sin bagadi yam haireda yare sangkhro ho changjare yam haiye wa puspa na ngang basida yam waro ra bro warau deda suyam theng isina karigino yada dana tawrini pung aning khai hairaga hauji pung mari ta dore adubudi lambi da marup ama thengna dana waring hak sa lai thore o yam luba marup ni ne aina ngaira isidi ngai pham thokpani natro yam no waro galine ai di ngasi tapu khangi maram yam chadra bro thaja da bagi wane hujikti thajara bro menaka nato naksi duda humang marik irang langna mai thong ngang tak tau miyeng duna sawi habagi ingit oina pairap yeng laga lei thokhi bado yam pakse soidana paksaram gani asempani kanaguma chitrkara mana yek horati khwaidagi phajaba chitra oini ahiba chitrakara maga loina na lakpirabadi hen phagadaba madugi thoina darkar leitre aigi thamoida mutpa leitraba kaudabagi masuri yekre pura saubdi nattaba haifet oinabagi mong asisu nungsinabadadi achawu gun namane ngasidi ai khara thengdokre madu khaktana aibu sauba pharo hairi bro ai lale yade bro nupi da bu lale haina bro ikai da mai na kina phamdadi ai ikai da ba karimata khande menaka khantaduna yenglabadi punsigi lambi ase imam kibagom karisu uba phangde na ka unari makai nangse aigi to orabo khali nasak udragana aigi punsi dagi lamna satkhraboini puksi leptaba thamoidi adumna hek tawgali ai bu puksi lepte haiba madu su haiba ngamde pare nangbu thamoi sena nungsi haiba sidi nak thajai ko madu su thajaba ngamde sisu thajataba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯔ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯛꯏ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯉꯥꯎꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯉꯥꯎꯅꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯆꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯡꯒꯗꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯏꯈꯨꯠꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯦꯅꯀꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯗꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯇꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯊꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯦꯅꯀꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯥꯏꯅ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯔꯥ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯦ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯅꯀꯥ 이마기 아빠ambꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯟꯗꯣ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛꯂꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯔꯖꯦꯟ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯔꯗꯔꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8:30ꯗ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ सिफाई पुंसीदबु मसीबु अनौबरने मसी फाव खंद्रबदी नहाकी लोइनबी करमना ओइगदौरिबनो इमा लेबाक निंबा लामी अमा अई ओइना फंगजबसे अईगी लाइबक फबनी नोकना नोकना नहाकु बिदाई पिजरबनी मंगोल ओइबिरउ मेनका आई प्राउड ऑफ यू आई नंगु यामा थागले शंकर नांगना पीबा आशीर्वाद से लेमना खक मामलो करीगुम्बा वाफमदो यानदुना मखा ताना लान तौनद्रबती आई थुना थोरना बतौगेको आई पुंगायमको मेनका आई सोइदना ngairomge ngasi mak chatkadabani chatnaba sem saruke ai chakhrake phare yobiro adugo wa mana ichi edi saubna wangana ba yahudrabani nangna khara bhap ta haluko phani ai haijage ai thengani puspada magi chado mathang thorpada oina itha agena kar hairoko ai chale wa mata kari hainingage kanagumbi amana wana ngai hori haibasidadi kawbiganko aigi haksang da holiba sora sina leptriba makhaide nangu miku ama phabu kaur menaka see you bye पुष्पा संगना उपसंगना इसादी लुहोंखिबदगी नसक उखिद्रेने हा अहुइमा लैसारिङैददि युमगी थबकसे सुंलै लैतबोइ निङिमा मौइरा कानसिददि कदाइदगिनो खंगदे पंगथोकता थौलै ngayakta phau sangdima aduni ibema yum palabadine hekta yadabani ipamna khabayama nupa mayumna khabayama hainaribani yamna lubani yengoi nangi namanabi se khara bhatana ba hayune menekadi yam singbani deima singba manbagi watane pangkraponi ima masi aduga manadine masi adudi kaya nungaina laikre mabu phamingduna hairibani ne yam sumi ima imana takpiribado pamdana mapagi wa puthaningdana luhongbado kadaino haidaba yarure adugadi tauge matagum aibu singnaduna magi thabak aduna hena lui ngamloi haiduna chakredana adumna su khanbirunu deima yadaduna tawborangani nang sumi sangjangan ima Sankar gi masi aduga kaya phajana hainare aina adu
ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨꯅꯤ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅꯦꯀꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣ 이몽 아두다디 누피 와가 쌌나바나티 이제 레이나 반바 이몽 니비엠 이몽 아두다 미네카나 레이라가부 누가이가드라니마 마라이복 탐반 사쁘니 까리노 까나기 미나요 마살로 안토나 누가이 크라다바 나티 마기 수닷나바 삭다티 시파이드들 레이라가 헤나 누가이라니 하이브로 아두 하이자바 나티마 미네카나 이세이 밤자바시다 춤 하이자바니다 미기 이몽 아두다 레이라바디 이몽 아두기 쌀나비 잉나가 야하나바 쌀바 따바니냐 하유 하유 낭수 카라 하유 파니 하이자기 이마 쌍우 쌍우 이세이 오라이랑 거니 Puspa sang ulaw 아노바 이세이로 Nangi maige yengna ngairi ngasisu nangbu mayekse phajadra 파제 얌 파제 낭나 가시데 이세이기네 마이ekta ngauri 마판다디 마이 하우하우레 Imagi wari asangbi adugiro 호이 ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯋꯥ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯠꯇꯨꯝ ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ Puspa aina hojik tawgadabasi karino mahaksu thorokpa yabagi oithokpa leite 미니까 border da lansu hokre somda imagi thorangsu asum asum kansilak ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯆꯦꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯂꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯅꯤꯀꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯀꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯅꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯤꯟꯈꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩꯂꯛꯇ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯊꯦꯡꯂꯨꯏ ꯎꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯇꯝ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯁꯤ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯣꯖꯥꯒꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤꯅꯦ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯦꯅꯀꯥꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯀꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯟꯊꯩꯌꯦꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯌꯥꯔꯄꯣꯔꯠꯇ ꯑꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ
ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯁꯪꯀꯔ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤꯕꯔꯥ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯦꯅꯀꯥꯗ ꯎꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ आत्माꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯁꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤꯁꯦ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯅ ꯄꯔꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯪꯀꯔ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣꯔꯥꯎ ꯃꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯔꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯦꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯅꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯁꯥꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯅꯁꯝ ꯅꯅꯥꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯁꯦ 이마 ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯕꯤꯒꯦꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ 이사ꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ 이사ꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯒꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ सिफाई है बजासे पामजदे हाइख्रिबदुनी ने इमाना फरे इमा मखा ताबिरनु कैदौगे नसांगा त पोथाजगे कयाम कुइरे नंग नमागी वाखलदा चाक इसिंग चादना लैरिबसे कयाम कुइननो नंग न अदुमना लैखिगदौरिबसिगु हा पुंसी चुप्पगी ओइना लैरगनी इस मांगलेदना कया लाइन हाइख्रबनोबसे सोमदना हयेंग हाक्सितंगाय आइना नंगबु इबुक्तगी ताबे इसागुम योलकपगी लमनलो नंग ना इंगोंदा सिंगे खलिबसे इमा योलो नंग ना इबुने लेकाय असिगी ममांगदा पोक्तबि नमानी हाइना खंगलो इमा तोकपिरो मखा ताबिरनु कैदौगे नंग ना नुंसिरिबसे खोंटेप अदुतनी हा इमा नमाइबुदि करिमत खंदबनेबा इमा करी वाही कौबगे दुबो इमा न पेन ngangbiriba mahaktubo mahaki kari marano magi marana tadi aina haiba tadaba makai sakriba natro nang sukhalo aina kaya hana phajathoi nang na ne luhongbase sungam ngamlore hairagadi chengne hekta hayu kaidawni iraiba kini dana ima masabu pelhan bangamdraba matik jadabi mamahane aidi ima nachana ima bo mikup ama phawa pendana lana khankiba leite aina da imada kejekhibani oina jakhibani imagi lamandi sumna imagi yathang induna luhongba sinasu matik chadrabani ai imagi mai sopna batawjararoi ho aduni dana isa sidi adumna hairabadi ima su nungaire dana isagi tanawrabi mai thong aduna awa mai salambado ima yengba ngamloi yengoi nase tusu natai ibungo gala kani hairapani kari kari no awat apa yang silarau haikibani haima makhoi pabung kadom dano kuiroi office pawudang yaurukiye paisa khara lauthok kadaba leibudusu lauthok lukiye
nupa mayung gi ahal ama ani su lenga kani takpirei pakheng thengbira kanu ko thengoida ayangoi namala samu ngangnaramanu ko hey mama nang bhap yamna taw ko ha paningbra haibabu serana na thokiba yai ko haima hauzik ta phamung de hituna le hawduna kadai da no na phi hongduna thorakli ba duna nati phibam madu da gari duga tusullu batare ne yengoi nang na pamba do ima de hekta hayo ima loina singe hauzik ti ne sathokpa matam natre ko ibe ma menaka yengoi ipa wahi Pabung ngasi phawbada nangna pamba nangna tawwa thabakta aikhoi ayet pa mata piraktabani ichagi mittegi pidadi tahallaroi habina ipana nangbu ngamliba makai honarakpani adu mioi begi laibak haibase nang aina lepkadaba nattene mapu mahana semduna loikrabani angonda ipa hojik kanna hainingde omnamak ipa kyan taine aina nangonda haigidaba haibabu namase nangna masak khangdaba dudi ipa pamde nanggidamak wajara abadi aikhoi bu phajange phajaloi nanggi wakhanda leiredo munna wakhan tauko ibema imagi apambasu pabunggi aningbasu nasa bhap tajare ngasi sidang puspa khoida salukige matungdadi nasa muhanna mapan thokjararoi saluro hai aduga nupa mayung mi laktingai da hello ko karino makhoi pabungna tawbiri basibo na cha na pi ase sathok ta na ba haige di haidradna kuriyuni mama nangchi ondona pangreda ko kanna phra onduna nariba misak aduda phaningi aduna matam changna sagada hida adu amukta da pijaba yaba na tin he ha phaningbra haibabu reaction adu onana phangoi dro ko mapadi khangoye puspa unaba oiramoy magi makha taranu ai khangi aduna ba chatlo oidra hairipsini oh ngaure da na mapaso mina ka se ai hi isani ne ichagi magun ai chap chana khangi mau thajai adugi sumathakta shankar hariba angang ado ai munna khangi hospital da leringai da mau naruramni thamoi chauba kathokpaki pukchin chen manupani ne aduna bu army oirimni dana ha mina ka gi punsibu kaidamai da wana na bamak silu yaipse ai thajai ai se ai su thuna lakna ba tauge adu nang su thabak chingse loisalo punsiगी nungaiba achikpa haibado ka manunggi amama marak kasida phawrakliba asira ngarang ngasiga kayada khena khrabano ahing amagi lapna babu masira masibu miyoibagi punsi kauna badura to be or not to be haiba Shakespeare gi wahido ngasita mapung phaba artha thokle satkro mangkro loinamak haigini haiba posak ama phawba khakpiram lagano pukro matamgi nulei nangna he thamo nang sunung on kro Shankar kanano pusparo mane nangna laye ke haibaduda turiga ranga thilaklibani puspa nangi laman yamaton sileko aduna hainuda yigna ba kari pura oga yare lejerasan saukri sida phamati aisu loina ngamida kayam kuina wheelchair siki mateng lauduna hingkigadabano khandre phare amu hawralanu se ichina ne matam khara makhoida leiru chai badu yadi haiduni yam sahobe iche chakrabro satri sana ba khara sem sahawri maktanabu mawpa begin sijabani aibu kanana thamninga dawri bani shankar mioi kuding ayat papiba ipamdre nahak lakpase ai yam nungai menaka gi luhong badu kaidongmaino kuidre phare mak nungai krasano nangna haiki ba wahi adudane meneka do thamo yamna sokhrabani arui boina ma bo muktang wari sanabadi phangalabadi khara do warabsu penje gadabani mahakna waro daba aingonda gidi lapthok ring kretana aigi ningba thungle haima ada janglak libasibu meneka natrane kari haiba
메나까. 마네. 부스파, 능 얌투노 반토크로. 막 소이드는 장아 아니. 능 토크로. 능 토크로. 메니까 Puspa, kayno nang tawro ibsibo. Puspa, maga amuk taunan biyo kay dawagi. Menika ay nakoy ni ginataw sidang ngawgadawre. Ay kari haygadabano khangdo. Ay, mahag na haiba kudimak loy na yage. Aroy ba oy na maga wari amuk tasana sage. Magi kada pamawone. Sankar, Sankar, ay menakani. Se thongji amuk tahango. 메나까. 나학 한크로. Sankar, 아이 까리마다 빰드레. kari. nung olagi kallaba thamoshida irik amuk khitlagana nang satka Ngasidi nangga wari sadri makai ay halaroy. Se thongji amuk tahango. Se amuk hana hangaroy punsigi oina thingkraba thongni kari haiba. aigi wari su loire mamlaba ka manung asida sankari gi punsi wari loi krasano Loy ba yaroy. Nangay gi wari. Numit thana layri makai. mangkre pumna mak loina mangkre matam gi nong leinung sitna purak khiba mairi kaduna mairi ohonduna pumna mak sak thekre akak pathanamdana tangoi adu tangai hore madusu nong lei edun humning mobai kaida humduna pu krasano Madu oy ba khak yaro. Menakagi nungsibabu taray na khak mangan kiba yaro. pumna mak minam bane nam thakni nungsiba sagai na tai pumna mak sasin na bane maya gi langdagi aibu mukti piu menaka Sankar, naksu ima pabung yathang inkro nak salo ay gi Sankar bu thadok tu na ay salo. Ay gi nungsiba di minamba natli. Asing ba thamoy masak na pamda utke hay du na laklabani. Thongji amuk tahang dok piu kay daw bage. nangi nungsibagi hu puba saktamado aibu amuk khanna uhalagan Sankar, tat ki nungsibaduna aigi thamoy bu maisa amuk khaplagano ay bu aduk tamthi na lauri ba karigino. Adong ay gi menaka ngasi su lengda na layri. Ay bu nungsibi na thongji amuk tahang dok piu kay daw bage. naka aiga lambi tongali menaka nang hankro nang naibu ta seng nungsirabati nak aibu thadok piramo Pare, pare Sankar. Nahaki thamoy na adu yaw na leplabadi. Ay hankragi. Nahaki na sindagi ay bu sijakro hay na amuk tahay raw. Ay na nang bu thamoy seng na nung sijaro bagi mahidi nang na ay bu intok pire. Aduk tamthi ba saklo lauri ba karigino. Aroy ba way na thongnaw sidagi nangi saktamdo mitpe na amuk tayengjagi. Sankar, thongnaw sidadi hangdo kay daw bagi. menaka sakliba mairi se praloi gi mairi aduni manak nakluba mahak adusu soidna sakthi khigani maisa se de menaka Mayri marakta lepliba aybu. May sa pauram loy kalibra. nangi di matam leiri mairi aduna kangkhalaktringay songtho horo may nung adu Sankar, kap kanu menaka naki kapagi khonjel taraga aigi thamoi sagat cheri banangi saktam se kahen gadore karigumba kai ki bathok labade aini yek khali banangi saktam se abu khani yek pangamlaro yu. Ay gisaktam sok tabalay tani yu. Karigumba asengba menakagi saktam yek ke hairabadi. Ay gitamoy nungi chakliba mayri adubusu uhalo. Maduni ay asengba saktam. Pare, ay hankrage. Adubu. Karigumba ning singlak pa matamda. Nung siba na intok piraba, tamoy maseta na kairabi kanagumbi amana. Tongnaw mayas na leplami haiba sida di kaubi ganuko. Ay sale Sankar, ay sale. menaka nangai waro ganuko kainare loina kainare mama masa sagai natai loina kainare aisu aigi nungsibi kainare karitagi horak kibala e lal nang tauko tamthiraba saklol kaya lauduna mirol kaya juk kaya leptana sunako mirau kholtana nilan si malema se
우톡시 죽가시다 미호이버기 썩헛버기 쿠담 프리티비어세 마치 따나 까이키드리바 파오 허럭 뿌영 티나버기 메이리 에두나 프렐로이기 메이리 온두나 삭택한 그시 프리티비어세 카글금시 미호이버 지바 레이베 야발람 마치 아마 파오바 로이나막두만 크로플 온두나 어두따다 벨라니 무탈라시 죽가시다 미호이버기 이티하스 무탈라시 Oh, Menaka. Ay, Menaka. Uncle. Pothakramane. Ay mahal po mo hudog laray. Potharasan. Itaw gayek palaya siso. Imaga noong malalaga laurake. Punsida pangumda na laki ba? Ay ipaw kung adugi lang lalang sinamadi panglay.